E scope ku nan a duna tabata un scope di un aña i mi wak si mi no ta si ku mi ta papia di 200 i piko werkdagen, pero esei ke mi outomaticamente e weekendnan ta kai afó. Pero mester bisa ku den e edifisio tabatin tegelnan ku tabata kontené asbestes. Dus esei tambe a tarda e proseso pasobra ora ku nan a bai over pa bai hasi e trabou mes ku a kuminsá kita tapijt a tuma nota ku nan a hasi un, ban bisa un vooronderzoek i den e vooronderzoek nan no a haña asbestes, pero ora ku nan a sigui den e edifisio tin sierto espasionan ku tabatin asbestes, anto e asbestes aki mester a wòrdu removí promé ku a kuminsá traha i esaki a tuma lugá kaba. Dus bou di tur e normanan internashonal ku mester hanteer pa por, kon ta bisa, get rid di asbestes, esaki a tuma lugá i awokinan si bo mira ya bo ta mira hopi mas moveshon, bentananan a wòrdu, nan a kuminsá kita bentana, nan a kuminsá kita plafon, ke men poko poko nan ta den e proseso pa laga nos bisa slope e edifisio pa bai over na trahe nobo. Loke ku ta pone un tiki mas, laga nos bisa kana un tiki mas poko poko tambe ta ku e palonan ku tin usa awor akinan pa loke ta e dak di e edifisio ta palonan ku gobièrnu kier rekuperá i pa usa esakinan bèk den otro kon ta bisa den otro proyektonan traha bankinan por ta akinan mes den e patio ku ta diseñá traha banki den mesun palonan aki pa asina usa parti di resiklahe i e edifisio aki ta bai konta tambe ku un sertifikashon di elite, dus tur esakinan ta pone ku bo mester tene kuenta ku hopi mas aspekto na momento ku bo ta traha edifisionan aki i gobièrnu a opta pa forma parti di e elite aki pa ta trendsetter tambe pa no eksihí solamente di e sektor privá pa tene kuenta ku e un elite certification pero pa for di gobièrnu tambe ora ku ta traha edifisionan ta tene kuenta ku elite certification pa ta trendsetter den e totalidat.